Edgar Allan Poe, Le Corbeau. Traduction par Stéphane Mallarmé. Une fois, par un minuit lugubre, tandis que je m'appesantissais, faible et fatigué, sur maints curieux et bizarres volumes de savoir oubliés, tandis que je dodelinais la tête, somnolent presque, soudain se fit un heurt, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre. Cela seul et rien de plus. Ah, distinctement je me souviens que c'était en le glacial décembre, et chaque tison mourant isolé ouvrageait son spectre sur le sol. Ardemment je souhaitais le jour. Vainement j'avais cherché d'emprunter à mes livres un sursis au chagrin de la Lénore perdue, de la rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore. De nom, pour elle, ici, non, jamais plus. Et de la soie l'incertain et triste bruissement en chaque rideau purpural me traversait, m'emplissait de fantastiques terreurs pas senties encore, si bien que, pour calmer le battement de mon cœur, je demeurais maintenant à répéter « C'est quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée à la porte de ma chambre, quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée à la porte de ma chambre, c'est cela et rien de plus. » Mon âme se fit subitement plus forte, et, n'hésitant davantage, « Monsieur, dis-je, ou madame, j'implore véritablement votre pardon, mais le fait est que je somnolais, et vous vîntes si doucement frapper, et si faiblement vous vîntes heurter à la porte de ma chambre, que j'étais à peine sûr de vous avoir entendu. Ici, j'ouvris grande la porte, les ténèbres, et rien de plus. Loin dans l'ombre regardant, je me tins longtemps à douter, m'étonner et craindre, à rêver des rêves qu'aucun mortel n'avait osé rêver encore. Mais le silence ne se rompit point, et la quiétude ne donna de signe, et le seul mot qui se dit fut le mot chuchoté « Lénore ». Je le chuchotai, et un écho murmura de retour le mot « Lénore ». Purement cela, et rien de plus. Rentrant dans la chambre, toute mon âme en feu, j'entendis bientôt un heurt, en quelque sorte plus fort qu'auparavant. Sûrement, dis-je, sûrement c'est quelque chose à la persienne de ma fenêtre. Voyons donc ce qu'il y a et explorons ce mystère. Que mon cœur se calme un moment et explore ce mystère. C'est le vent, et rien de plus. Au large, je poussai le volet, quand, avec maint enjouement et agitation d'ailes, entra un majestueux corbeau des 5 jours de jadis. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta ni n'hésita un instant, mais avec une mine de lord ou de lady, se percha au-dessus de la porte de ma chambre, se percha sur un buste de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, se percha, siégea, et rien de plus. Alors cet oiseau d'ébène induisant ma triste imagination au sourire, par le grave et sévère décorum de la contenance qu'il eut, « Quoique ta crête soit chue et rase, non, dis-je, tu n'es pas pour sûr un poltron spectral, lugubre et ancien corbeau, errant loin du rivage de nuit. Dis-moi quel est ton nom seigneurial au rivage plutonien de nuit. » Le corbeau dit « Jamais plus. » Je m'émerveillais fort d'entendre ce disgracieux volatile s'énoncer aussi clairement, quoique sa réponse n'eût que peu de sens et peu d'à-propos, car on ne peut s'empêcher de convenir que nul homme vivant n'eut encore l'heure de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau ou toute autre bête sur le buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, avec un nom tel que « Jamais plus ». Mais le corbeau perché solitairement sur ce buste placide plaça ce seul mot comme si mon âme, en ce seul mot, il la répandait. Je ne proférai donc rien de plus. Il n'agita donc pas de plume, jusqu'à ce que je fis à peine davantage que marmotter. D'autres amis déjà ont pris leur vol. Demain il me laissera comme mes espérances déjà ont pris leur vol. Alors l'oiseau dit « Jamais plus ». Tressaillant au calme rompu par une réplique si bien parlée, « Sans doute, dis-je, ce qu'il profère est tout son fond et son bagage,
pris à quelque malheureux maître que l'impitoyable désastre suivit de près et de très près suivit jusqu'à ce que ses chansons comportassent un unique refrain, jusqu'à ce que les chants funèbres de son espérance comportassent le mélancolique refrain de jamais, jamais plus. Le corbeau induisant toute ma triste âme encore au sourire, je roulai soudain un siège à coussin en face de l'oiseau et du buste et de la porte. Et, m'enfonçant dans le velours, je me pris à enchaîner songerie à songerie, pensant à ce que cet augural oiseau de jadis, à ce que ce sombre, disgracieux, sinistre, maigre et augural oiseau de jadis signifiait en croassant « jamais plus ». Cela, je m'assis occupé à le conjecturer, mais n'adressant pas une syllabe à l'oiseau dont les yeux de feu brûlaient maintenant au fond de mon sein. Cela et plus encore, je m'assis pour le deviner, ma tête reposant à l'aise sur la housse de velours des coussins que dévorait la lumière de la lampe, housse violette de velours qu'elle ne pressera plus, ah, jamais plus. L'air, me sembla-t-il, devint alors plus dense, parfumé selon un encensoir invisible, balancé par les séraphins dont le pied, dans sa chute, tintait sur l'étoffe du parquet. « Misérable !» m'écriai-je, « ton Dieu t'a prêté, il t'a envoyé par ses anges le répit et le népenthes de ta mémoire de Lénore. Bois, ô bois ce bon népenthes, et oublie cette Lénore perdue. » Le corbeau dit « jamais plus. » Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau du démon, que si le tentateur t'envoya ou la tempête t'échoua vers ses bords, désolé et encore tout indompté, vers cette déserte terre enchantée, vers ce logis par l'horreur hanté, dis-moi véritablement, je t'implore, y a-t-il du baume en Judée? Dis-moi, je t'implore. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau ou démon, par les cieux sur nous épars, et le Dieu que nous adorons tous deux, dit à cette âme de chagrin chargée, si, dans le distant Éden, elle doit embrasser une jeune fille sanctifiée que les anges nomment Lénore, embrasser une rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit, jamais plus. Que ce mot soit le signal de notre séparation, oiseau ou malin esprit, hurlai-je en me dressant, reculant la tempête et le rivage plutonien de nuit. Ne laisse pas une plume noire ici comme un gage du mensonge qu'a proféré ton âme. Laisse inviolé mon abandon. Quitte le buste au-dessus de ma porte, ôte ton bec de mon cœur et jette ta forme loin de ma porte. Le corbeau dit, jamais plus. Et le corbeau, sans volter, siège encore sur le buste pallide de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, et ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe ruisselant sur lui projette son ombre à terre, et mon âme, de cette ombre qui gît flottante à terre, ne s'élèvera jamais plus.